Tsopano ndi mkati mwenimweni msewu umene tikuyendawu ndi weniweni umene umadutsa ndithu mkati mwenimweni mwa island imene ya Likoma. Ndikukhulupirira kuti uno ndiye msewu waukulu, eti? Yeah. Okay, umatchedwa chani msewu umene? Ah, ni main road. Tikuti just the main road? Yeah. Kulibe dzina lake lenileni? Ayi. Kuti kapena anawapatsa mwina dzina la nyakwawo? Ayi. Okay, ndiye mwati mudzi uno mwa Munkhwazi. Mwankhwazi, kuti ukati tikudutsa mudzi Mwankhwazi, ulendo wa kukaya mawa, kodi pacha kaya mawa ni malo otani? Lodge. And lodge. Yeah. Imene ndithu tikafika mitengo ndi Khaya Mawa Lodge, imene nthawi zambiri azungu ndi amene amakonda kubwera kunoko, komanso Amalawi. Mokati panena timafunira Amalawi aziyenda kubwera kunoko, kudzafika Khaya Mawa ndi kuti mukhoza kumva kukoma kwambiri. Panopa mmene tikuteremu ndi tikutsika, nyanja ndiyo ikuoneka kuti tachoka mbali ina ija, komanso ino ndi mbali ina. Ndikhupe this kumadzulo kwake, eti, kwa island yetu? Yeah. Ehe, chakumadzulo kwake kuno. Timati tikadutsa pakati penipeni ndi main road imeneyi, timafika nokuona no nyanja. Tsopano tadutsa school, primary school ya Nkhwazi, eti? Khwazi Primary School. Nkhwazi Primary School. Ka ground kabwanja makati kanyani? Khwazi ground. Ndikuti ni Nkhwazi basi? Yes. Chabwino, iyi Nkhwazi ground pamachema mpira atu pamenepo, right? Yeah, kwambiri. Chabwino ndithu, galimoto tayikwerayo yakukhaya mawa ino. Yes. Ndithu takwera galimoto yakukhaya mawa kutipatsa mpata kuti tione. Ndikuona ndithu miyala yoyera, ndiye Khaya Mawa imeneyo. Khaya Mawa beach yonse. Eya, tsono yonse iyi tikuyona patsogolo pathuyi ndiye monga amene akunena driver awa, ndiye Khaya Mawa beach. Anthu amene mmachokera kuno kulikoma, ndikhulupira kuti tikukuonetsani kwanu, mwakudziwa ndithu. Iya, Khaya Mawayo ndi imeneyi ndithu. Kaya imachera Khaya Mawa chifukwa chani, atifotokozera bwinobwino kuti kodi imachera Khaya Mawa chifukwa chani, koma ndithu ndi kuno kuli Koma Island. Chikundidabwitsa ine malo ano akhaya mawa ndi chimenechi chokuti malowa anamanga pa phiri, pa miyala yokhayokha. Chimenenso ndikufuna kuti muone nchokuti kodi miyalayi yomwe Chauta anayiunjika kalekale, ani aka malowa akhaya mawa, malowa ndi miyalayo azipanga bwanji kuti zikhalire limodzi, eh? Koma ena anthu zimene amapanga, mutati muchione chinyumba ichi chonsechi kuti uone kuti mwala uli uku, eh? Apa nangomanga ano ndi simenti pang'ono, kwa mwala ukupitirira onse. Uwu ndi mwala okhoka uja ndakuonetsani uko, chonse mwala okhoka. Polowa apapa kumene ndikupitako ndi kunsi kwa miyala imene timachita kuti tafika ku phiri, tifuna titsike mu miyala imene timachita mantha muja, koma iwo anamangamo. Ndeteni mundilonde muone kuti kodi zinayenda bwanji. Mutati muone, uwu ndi mwala okhaokhawo andi sanachotse, eh? Sanachotse izi ziyangoyangozi zimene zimapanga kuti forest ija ikhale ngati yasangalatsa, kuchisiya chimwala chonsechi. Kuseriku kuli room, teni mupite mukayione, Ndiye mutati muone, ndikutsika pang'ono pang'ono. Kwamene ndikutsikamo, ichi ndi chimwala, ichi chonsenso ichi ndi chimwala, kuti kwa pandikulowa pamwala, koma kuchoka musiku amayenda anthu ndikudzafika apa, ndikudzafika apa pamenepa, kuti ukuku kuli toilet, Iyi toilet kungoti pamwala pomwepo ndikungomanga ndikuyikapo toilet bwinobwino. Zachilengedwe kuzigwiritsa ntchito mwaphindu. Kutoko pano ndikudutsa pakati mwa mwala, nimuchione chimwala chonsechi ichi, kuti chimwalachi ndi chili ngati chidenga, Zinthu zodabwitsa. Imeneyi ndiye Kayamawa. Amalawi, tiye tiziyenda kumaziona zinthu ngati za mtundu umenewu. Ine programu yamoyenda ndimafuna ndiziyitenga kamera kuti mudziona zodabwitsa zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Chimwala chokhachokha chicha, koma tiona ndithu kuyika timafuta bwinobwino apo ya aponso uko, zokuoneka kuti ndithu ndi mipope inachokera kumene kuchako, kaya zimayenda bwanji, kaya magetsi mmwamba umo, Imeneyi ndiye Kayamawa pa Likoma Island. Programu imoyenda tafuna kuti tionetsane Amalawi kuti tidziwe kuti dziko lathuli ndilokongola. Ndiye ukamankanutsikabe pachimwala chija ichi, chikuchita ngati kuti mwina machite chikhoza kundigwera, mwina ukhoza munthu kuchita mantha kuti chikugwera. Koma pomwe pano taonani tsopano, Madzi ino bwinobwino, Basi ukhoza kusambasamba apa, Basi ukatero wathana nazo. Kodi kutseka kamatani? Eya, yayi, mwina dzisiya dzokha. Ehe, muyiona umeneyo. Ndiye kumapitirira tsopano ndimankabe chimwala chija kukhala ngati kuchizemba. Ndiye tangoonani inu kuti mmene ndikuchizemba chimwalamu kuno tsopano ndiye kumeneno kuli zenizeni, kumene kupeza room, Mukiona balcony yake bwinobwino mumiyala momucha, anangosesasesa ndikuyikayika mapilo abwinobwino. Munthu ukufuna kuchita relax, you just come sit here and at the same time you are now enjoying the beautiful scenery of our lake, Mukiona mene, Nde nima sun rays, the way they are glittering against the background of our sparkling waters, ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Imeneyi ndiye Kayamawa. Kupeza kuti ndithu pano bwera pano ukhoza kuyima, ndikumaona nyanja. Koma chimene chikusangalatsa nchokuti ndi chimwala chokhachokha chija. Mutati muone uku konse uku miyala, ndakutatsika muchi miyala kubwera, koma mpanda zimiyala zokhazokha ndidzi zonse mpanda zikafika mu nyanja muja. Ndikuti ukabwera pano nkumaona zonse. Amalawi, tenti ziyenda ndikuona zinthu zokoma ngati izi. Azungu adachoka kutali ndikubwera ndikudzapanga zinthu zokoma ngati izi kutikongoletsera dziko. Tikapanga kandalama kang'ono kubwera kudzaona, ndiye umakhoza kukhala ngati pano ya utatobwera ndi akazi ako akhala mbali inayi ndikumanjoya nyanja yathu, Lake Malawi, Komanso osakangotera kokha, ndiye ndikufuna tsopano ndikakuonetseni kuti kodi kuchoka panopa room ndiyotani. Mwina ujeni, my cameraman akhoza kuzungulira kuseri uku ationetse ndi chi background ichi bwinobwino. Utati apa pali mayi apa, iwe uli pano ndikumaona nyanjayi, zinthu zosangalatsa zokhazokha. Popeza kuti ndithu bwato likudutsa ulendo kumapita. Isn't this beautiful, right? Yeah, wish you the best. Thanks, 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 thanks. Mwaona zinthu zochitika za kunyanja, zochitika za moyenda. Chonde Malawi, kandalama kakachitika tipange. Tiona azungu akupita kuja, koma tiona azungu okoka, yemwe akuyendesa ni mwana wathu wachikuda. Why not? Sunake dzaoneni ndino Amalawi, tachokera ku Malingunde, eya, tachokera ku Chiromo, ku Nsanje, kuchokera ku Malomonso, ku Ntchisi, kupanga ndalama ife alimi kubwera kuno kudzaona zochitika za Malawi momuno. Ndiye muone no room, mwala omwe uja tsopano, bedi lili umumo, ndilongosemasema mwalawo ndikuyikapo ma mattress pamenepo. Tiyeni munyumba muone bedi lopanga ndi miyala yokhayokha. Ndiye mukuona tsopano mwala uja timaona panja uja anaopanganso ngati ndithu the backdrop ya room imeneyi. Something very unique, using zinthu zimene Chauta anatipatsa ndi kuzigwiritsa ntchito in a beneficial way, commercializing nature, we should say. Anzathuwa, they are benefiting out of nature. Tidakhala ife tikanabweretsa dynamite kuchiphwanyaphwanya chimene chikuyamba kumanga nyumba. But look at how these guys thought of utilizing what is here without actually removing them. Pamenepo ndipagona nkhani pamenepo. Ndiye mwala uja mukuona uwu, Mutati muone floor yonseyi ikungotenga kuti anangosemasema kuti zingogwirizana ndi mmeneno zinayenera kukhalira, kuti muoneke kuti ndi mnyumba, ndikumangamanga makoma uku, but still keeping the natural look of the background provided by nature. Ine zimenezo ndi zimene zatigometsa kuno Kaya Mawa. Ndafuna kuti muziona Malawi mu program yathu ine Moyenda, taona wardrobe yonse ijayo against that backdrop, eh? Ndiye muoneno kunono sono mmene kulili. When you come outside here, ndiye ndi chimodzimodzi ka bridge kako apa, ungotsika pano ndikafika pamusi apo ulipe ndikumakanjoyanso nyanjayi, Yeah. Yes. Look at all this. Yes. That's Kayamawa for you. Imene ndiye Kayamawa. Pamene tsopano wayima pano, ndiye taioneni ino nyumba ija. Ndikufuna kuti chimene mutachita appreciate pano ndi mmene nyumba ikuonekera, mmene lilili phirili, ndi mmene ayikira against that rock now. Chiphiri chimwala chicha chimene chalowa mpaka na mukati mwenimweni mwa chipinda. Kuganiza atu kumene. Ah, mmene maona chonchimo mukuti bwanji Malawi? Tabwerani kuno mudzaone Kaya Mawa, malo okongola kwambiri. Ine ndinafuna kuti tione mmene kuchokera paja takwera ndege kudutsa kuona Lake Malawi, kuzafika pano tachita land paja. This is the unique place. It beckons for your participation, for your patronage here at Kaya Mawa. I've only seen whites and I think maybe two blacks. They're from South Africa, really, all the way from South Africa. Umananga inu bwanji pali ngomwe patabwera mudzaione Kaya Mawa. Ine ndakuonetsani, zili ndinu kuganiza zochita. Ndapita. Malo ena amene alosangalatsa kwambiri ndi otchedwa Mango. Kutere kumbuyo kwanga kumene mukuonaku ndi malo otchedwa Mango. Malo amenewa, they are also being run by the Kaya Mawa management. Ndiye ifeyo tinali ndi maganizo ndi tizagone kumeneko. It's a simple looking place but very comfortable inside. The rooms are very simple, but once you get inside, you feel the comfort that you deserve. Ndiye chimene nachita zimene zinafuna kuti mama uno tiyitanise boti. Ndiye ino ndine Malawi tione kuti kodi boti pa nyanja pathu limakhala bwanji. Dzulo lija tinakuonesani pa ndege mmene zimakhalira, ndipo kuchoka ku airport tinakwera galimoto kudusa msewu wa Nkhwazi mpano kafika Kaya Mawa. This time we are now on a boat. It's a speedboat and I just want you to see the experience. I know that you are sitting in the comfort of your rooms, koma ano zitakhale bwino kuno kuti kodi muone kuti speedboat imachita bwanji pa Lake Malawi. Na Malawi musirire kuti anunso muzikhala maganizo obwera kunyanja kuno ku Lake Malawi kudzaona. Tili ndi pilot wathu uyu. Kodi dzina lake ndani amwe? Thokozani. Amene dzina akati ndi Thokozani. Thokozani ndani? Budabuda. Nda? Budabuda. Buda Buda. Ya. Kuti dzina bwino kumudzi nkuti? Kwankuno Luwoma. Oh, kuno wakhala nthawi itali bwa? Ah, 20 years. 20 years. Machiyendetsa kwambiri je? Ah, mwambo posedwa. Posedwa apa muna 3 years. Ah, chabwino. Ndithu. Ndiye pano titenga nthawi itali bwanji kafika pa Kaya Mawa? Kaya Mawa. Eh. For 5 minutes. About 5 minutes, eh? Yeah. Kuti about 5 minutes nesi ndiyankhulanso, koma ndikufuna kuti muone kuti Mibawa Television ikutengera mba Lake Malawi komanso ikuoneseni cruise ship boat mmene machitira. Mnyamata menya tsopano. Ehe. Ehe. Imeneyo ndiye ndi cruise boat on Lake Malawi. Madzi kuthamanga osakaza masewera zenizeni zija. Ya mzanga wa cameraman apa. Ayenera kuti alimbe mtima, sizinthu zamasewera. Lake Malawi on a cruise, yeah, zimafunika choncho ndithu, yeah. Nyanja iyi ndiyosangalatsa kwambiri. Blue wa mmamawa uno ndiwosiyana ndi wa mu ndege muja, yeah. Kunena kuti ndimamva kunena kuti pakati pa Likoma Island imene ili kumanzere kwangaku ndi Chizumulu ili chauko, ndiyofuna kuti tijambule, ndipakuya kwambiri pamalopo. Chizumulu ndimeneyo, ndipakuya kwambiri. Ndiye akamachembe mukamakhota mukamachita mpaka kuti ndipakuya ndithu. Ndiye kutoka apa tikukhota urimu, mukionakoyo ndiye Mozambiki ameneyo. Kopano uku tikuloweraku ndiye kukayamawo eya pampu limenelo eya ya ndigwirire kaye ndisiye. Eya, tsono Kayamawa ija ndiye ndimeneyo, monga nanena kuti it will take only 5 minutes kuti no tifike paKayamawa. And mphepo yochokera ku Mozambique imene kuti menya pano sizamasewera iyayi, eya, ehe. Now this is Kayamawa yeniyeni imene ndinakuonesani poyambirira paja, kutinonso kuti tachoka ku Mango kufika nokha Kayamawa. Mango inali kuseruko kuyang'ana mwachindunji ndi Chisumulu Island, koma pano patsopano tikufika no penipeni pa Kayamawa speedboat. Lake Malawi ndi malo osangalatsa kwambiri. Amalawi tisamasiyira azungu, tichita nawonse kumene suyu tafikayi, eya, kutembenuka kwake sikwamasewera, eya. Iya, ine ndibe mawu ya mukanati muyone tatembenuza kamera, bambo, maso anga onsewa ali misozi yokhayokha, misozi imene iyi sikuti kapena ndimafuna, koma kuti no mphepo iwe usamaseka. Koma ndiye unaikutumulatu, so iwe kuseka chani nanga kumatiseka maglasi wavala chani amene dama? Ayi, kenake ndomwe kuti timavala kuti sana lothama kwambiri, timachinga maso. Indeka. Ndakuzati paja ndituluka misozi, sikuti kunali kufuna ya, koma chifukwa cha mphepo awone mavala zimene zikuti nokhanga tiwachinga. Yeto. Wakhala kuyendesa nthawi itali bwanji tino? Kwa zaka 4 chino, chaka chino namba 4 ndi. Chaka chino namba 4? Yeah. Unaphunzira bwanji mene? Naphunzira panabwera azungu kuno, mabwana athu anatesa azungu kunopa. Atiphunzitsa. Ah, ndikuphunzitsani. Ndithu. Ndiye basi no ntchito anu ndimene? Ndimene basi. Osatero? Yeah. Ndiye ikulu bwanji boti imene imatenga ngati? And 6. 16 oti fantu awiri fe winaiderera kwambiri, eh? Yeah. Osatero? Ma horsepower angati engine imene? 100 horsepower. 100 horsepower, ndikuti simasewera. Simasewera. Kuthamanga koopsa, ndakatundu. Chabwino, paja dzina cha unanenso ndi chani? Thokozani Putaputa. Thokozani Putaputa, kumuzi nkuti? Kumuzi nkonkuno kumbungo. Akuti iwe ndi mulikoma ndithu. Mwene mwene. Oye, uli kwangu chombungo, ndisikati kachoka pambungo ndiye kumafika bwino pamango ndapita pa. Oluteko paja kwanu kwa magono mwana wathu uyo. Amadziwa ndi yakukutumukana naye. Zona zake. Balo anga, nathokoza kwambiri. Naso munyadileni. Zikoma kwambiri ndithu. Program yamwe tatero lero, tikachoka pano takuza tikulipita kunyika Plateau. Inachikomera Mibawa Television kuti thamangitsa mmene kuti tione kodi zinthu makhala bwanji. Tikufuna kuti pa TV yathu ino tizikuonetsani kukongola kwa dziko lathu la Malawi, ndipo ndikukhulupirira kuti mmamawa uno, I think this is about chama 8 o'clock, tikatiwe ma 9 tikunyamukanso mapita kunyika Plateau. Takhani pomwepo. Ichi ndiye chali cha Anglican chimene ndithu akuti chinamangidwa 1903 kale kale, ndipo na alendo akati abwera pano palikoma ngati angangoyenda osafika pa chali cha Anglican chimenechi simasewera, ndikuona kuti no sunafika kuno kulikoma. Anandipasa mpata oti ndione kuti chali chimenechi cha mtundu wanji. Lero ndi la Sunday ndipo ndinalowa mchali chimu, koma ndinapeza kuti akhristu ali mmenemo kulambira Chauta malinganiza bwino zimene Chauta amatipasa nthawi zonse. Ndiye ndinafuna kuti no pano pa Mibawa Television ndikupatseninso mpata kuti chali chimenechi muchione. Tili pachangu chifukwa kumaonera kuti ulendo umene woti tizipita kunyika kuja ukhala ngati uyambikapo sidwa pompa, ndiyo zochita zanga zinakhala ngati zachangu kuti tithamange kuti kanyamuke ulendo umene umapita kumene. Koma be mwachiona ndi chimenechi chili kumbuyo kwangaku ya azungu amakonda kubwera pano, ndi mutati muonenso ndi azungu ena ameneno tinawo palimodzi pa ulendo umenewo, nawonso asangalala kwambiri akudabwa. Ena akunena kuti achikufanana ndi Church of England, ndikupena ena nawonso amene makhala mupita ku England makhala muchiona is true Church of England, nayonso it's made out of stone like this. Chali chichi chapangidwa ndi miyala kwambiri fa pano pa Likoma Island pamaonekaona kuti pali miyala yambiri, ndakuti zinali nzeru zakuluakulu anafuna kuti no chali chichi chipangidwe ndithu ni miyala imene inali yosavuta kuti no apangire chali. Nde ndichokongola chayima nthawi yayitali since 1903. Tikuti tiyende tsopano tikakwera galimoto iyo kumapita ku airport. Ulendo timaonena uja kuti tikatha kuonaona zapalikoma ngakhale tinali nthawi yochepa, komabe ndikupeye kuti Amalawi anzanga kumene muliko munaonapo kuti kodi palikoma ndi pa mtundu wanji. Taona zosiyanasiyana makamaka Khaya Mawa ndinso makamaka malo cathedral. Tinayesetsa kuti cathedral tikayione basi, ndiye kuti ino mmene tatili tsopano ndi ulendo woti tsopano tizipita ku Nyika Plateau. Nyika Plateau ndi malo enanso amene ndithu ali osangalatsa kwambiri. Mulinso azungu muno amene akufuna kuti apite kaona America, amene tikuyenda nawo limodzi ife a Mibawa Television kuyenda limodzi ndi azungu tione kuti kodi akuyenda bwanji. Ena aja munaona anthu akudacha, pali wina wa ku Zambia komanso pali wina wa ku Botswana. Ndikanakondanso pana akhabala Amalawi pamenepo, koma ndikutsogolo kuno Amalawi tidzakhala nanu limodzi. Umene uwu ndi ulendo ndithu woti tsopano tikauluka pano ndikuti ndi ulendo wa ku Nyika Plateau. Nyika Plateau ndi malo a green, umaona ndithu ngati timapiri, pachizungu amati rolling hills with a very beautiful green that looks like a carpet. When you throw your eye in front of you, what you see are the rolling hills, and then the beauty is actually accentuated by the animals that roam around that beautiful greenery that Nyika Plateau provides. Ne zimene ndikunena pano zikufuna kuti mukazione kuti kodi nyama zimene zikamayenda mu green wabwino ngati amene zimakhala za mtundu wanji. Ndiye takhala pomwepo padakali pano ndege yatembenuka, cholinga choti tsopano ikatero it will start taxiing kuti no iuluke mwamba. Tizikuonetsani pamene tili mwamba ndipo we'll be talking to you whilst we're airborne. Ndiyeno mwamba mmene tili muno zikuchita kuonekeratu chifukwa mmene tachita take off muja tsopano we are turning, should I call it right? I think the right of the captain, ndiye kuti Likoma Island ija tiona bwinobwino kutsogolo kwathuko ndiye tionanso Chizumulu. Panopa mmene tikukhota chochimu, pamene mukuona Kaya Mawa ija imene tinagona dzulo lija ndi pakuchita kuonekeratu kuti ndi apo. Sono Likoma Island ija ndimeneyi kuzungulidwa bwinobwino ndithu ndi madzi, monga island. Tikamanena kuti island ndiye ndi pamene nomwe tayione bwinobwino ndithu. Ehe, ndi imeneyi Likoma Island ija. Ndiye kuti apa panonso pano we are moving in between the island, Likoma ndi Chizumulu. Chizumulu ili chaku right kwathuku ya Likoma Island ija. Ndithu ndi imeneyi Kayamawa Space, ikuchita kuonekera kuti ndiyo inapoyo ya Likoma. Ndika island kuti mukakhalapo imaoneka kuti ndikakakulu, koma mwamba muno kuoneka ngati ndikakang'ono. Chakutsogoloko ameneyo ndi Mozambique. Mapiri amene aja ndaku Mozambique. Tikamene kunena kuti Likoma Island inawandikana kwambiri ndi ku Mozambique, ndikhulupirira kuti evidence yake ndimene mukuiona lero lino pa Mibawa Television as we are now airborne. Chosangalatsano pano tsopano chimene ndikufuna kuti inu ndine tigawane kupyolera mu maso athu amene Chauta adatipatsa kuti tidziona, ndi tsopano kusiyano kwa nyanja yathu ya Malawi kulowano mu nthaka yathu imene imatisunga tsiku ndi tsiku. Difference imeneyi ndi yabwino kwambiri. Timayamikira luso la Chauta pamene amalenga dzikoli kuti adasiyanitsa nthaka ndi madzi. Kusiyanitsa kwache kukuchita kuonekeratu. Kwathu kuno Chauta adatipatsanso mpata tidziona kusiyanitsa kwa nthaka ndi madzi. Ndiye ndizimene ngona tsopano Lake Malawi ija tayisiya kuchokera ku Likoma, tikuyisiya pang'ono-pang'ono tsopano kuti tilowe madera a Nkhata Bay. Zikuoneka ngati kunena kuti anthufe mwina tikangosiya nyanjayi pakhala ndithu mwina flying over Nkhata Bay imene, then maybe passed over Mzuzu ndi kumapita uko, makafika kulowa Mrumphi, ndithu kakwera mapiri amene aja ndi kukafika kunyika Plateau. Koma ndinangofuna kuti muone kuti kodi masiyanidwe ache a nyanjayi pamene tachoka kulikoma tsopano, kodi nthakayi tilowa bwanji? Kukoma kwa Chauta kutipangira zinthu zabwino ndizofunika Malawi tidziziona zimenezi. Ndiye ndizikuyankhulaninso tikaonanso ichi ndina chimene chili chosangalatsa, koma chimene ndinafuna ndione kuti tionetsane ndi kusiyana kwa madzi ndi nthaka imene tikulowa tsopano pamene tikupita kunyika. Apa pamene zikuonekera, with my little knowledge, ndimaganiza kunena kuti mwina mache tinachita fly over Nkhata Bay, koma ndiona ngati kuti apa mwina a pilot wasankha kuti tiyende mphepete mwenemwene mwa nyanjayi. Ndipo ngati tikuyenda mphepete mwenemwene mwa nyanjayi, chimene chikundipangisa kuti tikuyenda mphepete mwa nyanjayi, tikachoka madera ngati Usisya kuti mukupita kwa Themba mwa Mlowe, ku Mlowe kumene, if you remember, we have got Kacheche Chiweta Road imene umadutsa mu escarpment ya these Kandoli Mountains kumapita mpano kafika ku Chiweta. Timabwerera mbuyo ndikudzafika kwa Themba mwa Mlowe. Mukachoka pa Themba mwa Mlowe mumapita mpano ku Old Salawe. Mukachoka ku Old Salawe mumafika mpano ku Charo ndikumapita mpano kukafika ku Usisya. The kind of escarpment that you actually see if you are traveling along the lake, mumaona phiri linachita, it goes down, it plunges into the water without seeing any beach. Ndiye anthu anakhala in just ma spaces amene anangochita open up. Ndiye ngati achita Old Salawe, kumakhala beach kulibe kwenikweni. Chimountain chimangochita plunge into the sea, into the lake. Ndiye ndikuona zimene zikuoneka kunoko ndithu mountain kuchita kuoneka kuti yapita vu, kulibe kwenikweni mchenga. Ndiye zikuoneka kuti ndithu nyanja ija tikuisiya, tiyena kuti tadutsa madera amenewa a Old Salawe, Charo, mpaka na kudutsa ku Kacheche Chiweta. I have a feeling kuti muno chete tikatero Livingstonia ili muntunda, Chitimba, malo amenewa ndoti between that anthu mapita no straight, you go into Nyika. I have that feeling. Ndingoganiza za mmene ndimadziwira ine pang'ono mapu anga ndimene zimayendera, chifukwa zikuoneka kuti tayenda kwambiri parallel with the Kandoli Mountains. Khalani pomwepo, I'll be talking to you when we are maybe approaching the Nyika Plateau, just for you to see the differences. Nyika Plateau ija tsopano as seen from the sky ndi imeneyi, ndipo tithokoze Mulungu fa nthawi zonse tizimtchula mwini moyo kuti ndi imeneyi tsopano tikuiona kuchokera pamwamba pano. Ehe, ndiye sindiyankhula kwambiri, inu muone nokha. Ndi malo, ndi plateau yosangalatsa kwambiri. Mutati muone zichatimanezi kuti machita ngati kuti kapena ndi carpet ya green, ndiye muione carpet ya green mmene Chauta adayalira malowa monga ngati carpet, mmene mutithu mumaoneka zinyama ndi zina zotero. Pamene tikutsika chonchi, eya, ndiye kuti carpet imene Chauta adayala kuno kunyika Plateau ikuchita kuoneka pafupi pafupi. Sindiyankhulanso kwambiri, koma kuti muone nokha. Ife a Mibawa Television tionetsetsa kuti kuonetseni mpata tikatere malo osangalatsa Nyika Plateau. Monga ndinanena kunena kuti ukabwera kuno Nyika Plateau umati ukhala phee, ndikumati koma Yehova adatikonda Malawi. Kuno ndi kumene Chauta adatipasa kuti kunayena kumabwera alendo ndikuzaona anthu amene munapita ku Scotland, ku Europe, mayiko ambiri amaoneka chonchi chifukwa ndikozizira. Kunokonso ndikozizira, mwina kapena chifukwa chake nthaka idakhala chonchi. Ndikufuna muonebe mpaka pamene tikukatsika nthaka yokhala ngati mwayalapo carpet ya green. Pitirizani kuona Malawi. Kunyika Plateau kofunika kubwera kuzaona. Timangomva ku sukulu, koma lero ndifuna muione through Mibawa Television. Nyika Plateau ija ndi imeneyi ndithu, ndipo tikamakamba zokuti kunyika Plateau ndikokongola, ndi kwa green, ndikukhulupirira kuti nonse mwaona tsopano kupyolera pano pa programu ya Moyenda pa Mibawa Television. Ine ndibe chonena, kunena kwanga nkongoti aleluya, chifukwa Chauta akatipatsa mpata omaona chonchi tiyeni tizingothokoza. Ine mawanga ndi okhaja one kuti Amalawi tiyeni tiziyenda ndikukationa kuti kodi malo athu a dziko lino la Malawi ali bwanji. Pano ndi pa Nyika Aerodrome imene ndithu ndiyosafanana ndi yakulikoma ija, ndi ya udzu atinga adangoyipanga kuyikapo ndithu pamene pa gravel bwinobwino, komano ndege zimatera ndithu. Ndiye zochitika zake nzosiyana kuja kulikoma, zochitika zakuthengo basi, koma ndizosangalatsa. Ndiye tafika, tikachoka pano. Tikafikeno kumeneno, tikaone zosiyanasiyana. Nyama zosangalatsa zimakhala mmene muja mwa green munaona muja, ena achene ma mangrove. Nyama zimati zikadya ija, Chauta anachita kupanga ka provision kabalira kuti nyama zikatero zikapeza pobisala. Ndi zimukakhala muja mmaona muli mitengo muja. Tsopano kuchoka maoneka green muja kumakabisala pamenepo. Ndiye tiyankhulana tikakhala ngati tatsika muno kuti tionenso zina zina, chifukwa ndini chikhupe kuti atipasa mpata woti tionenso zina zina kuno. Zikomo kwambiri, thokozera utatu atende South Africa kuno ku Nyika Plateau. Tsopano ku Nyika Plateau kuja ndi kuno. Tsopano ndiye tafika ndithu. Kuchokera kuja tinatsika ndege kuja, tayenda pa magalimoto amenewa kuti no tidzafike pano akuti pa lodge. This is the only lodge that they have here, and kuna kuti ndithu pali ma 8 rooms pano. Each room imachita accommodate 2 beds, so that ayinawo mutakhala chakomene chomubwera pano ndinu muzafika pano, kenaka ndikupatsani ma rooms. Sichoncho azimayi eti? Pali mabedi angati? Marumu mwati mabedi awiri awiri, eh? Yeah. Inu zinalonda? Memory Banda. Inu mayi? Lusungu Muhoni. Alusungu Muhoni. Yeah. Mwakuchokera chambali yako kuno kodi paja ndi kuRumphi kuno, eh? Yeah. Nyika ili muRumphi? Yes. Okay, mwagwira nthawi yatali bwanji pano? 3 years. 3 years? Yeah. Oh, ndiye mwagwira ntchito yanji? Housekeeper. Housekeeper? Yeah. Okay, ndi amene mukonza ma 8 rooms amene ali pano? Yes. Okay, ma ndi alendo ambiri ndithu, eh? Yeah. Chabwino. Yeah. Yeah, zikomo kwambiri, tathokoza, tathokoza. Ma inunso dzina ndani? Wende Kasimba. Wende Kasimba, zikomo kwambiri. Amenewa ndi amene atilandira pano, akuti ndi amene amachita ndithu kukonza marumu ndi anotero. Komanso ndinabwera ndi anzanga achizungu amene alowa mkatimu. Tione tsopano kuti tikakuonetseni kwina ndi kwina. Mukhale pomwepo. Abale yanga, pameneno ndaganiza kuti kuno kuNyika Plateau program yathu timalizire ndi pano. Titatha kukuonesani kwina konse kuja, kukuonesani ndithu mmwamba, ndikuonesani malo osiyanasiyana apano pa Nyika Plateau. Pano timazaona sunset, koma kukuzizira kuno sakamasewera. Tili zathu wina wake uyo wachokera ku Botswana, kampano chavaa blanket. Ife sikava mablanket mene aliyense kuno ampasa blanket, kukuzizira kwambiri. Ngayese kuvala kachuzi koma sikakutheka ya. Pano ndakuti ndi pa Chozi Viewpoint, pamene ndithu pali the highest point ya Nyika Plateau ino. Ndiye singachite mwina koma kungokuonesani kuti ndi kumeneku. Aha, uku kuna sunset, komanso at the same time there is a moon rising there. Pamalopo tikuona konse uku, tikuona mpana ku Tanzania uku, mpana kuona ku Zambia uku, maona ndithu pana mapiri opita komwe kuRumphi kumapita uku. Mbotati muone mpaka mapanga wakhanga kunjenjemera njenjemera. Ine ndapita, koma chimene chansangalatsa chotakuonesani kunyika. Ndiye bye bye. Imene ndiye program yomoyenda. Mundionenso next week kuti ndikutengerani kuti. Pano ndakutengerani kuno kunyika. Zikomo kwambiri.